Llongyfarchiadau ar eich lle yn y Drindod Dewi Sant. Rydym yn edrych ymlaen at gwrdd â chi. Cyn i chi gyrraedd, mae ychydig o bethau mae angen i chi i'w gwneud. Y peth pwysicaf yw ymweld â'n gwefan i wneud yn siŵr eich bod wedi cofrestru. Drwy wneud hyn, rydych yn sicrhau y byddwn yn gwybod eich disgwyl ym mis Medi, y gallwch cael mynediad i'n holl wasanaethau gwych ac unigryw i'n myfyrwyr, ac y bydd eich benthyciadau i fyfyrwyr ar gael. Byddwn yn croesawu'n holl fyfyrwyr newydd ar benwythnos y pedwerydd ar hugain a pumed ar hugain o fis Medi, a byddwch yn cael gwybodaeth drwy'r post am ddigwyddiad croeso i'ch campws yn fuan. Bydd y diwrnod croeso yn rhoi cyfle i chi gwrdd â thîm y Drindod Dewi Sant, darganfod rhagor am eich cwrs a'r pethau ychwanegol y gall y Drindod Dewi Sant ei gynnig. Ac, yn bwysicaf oll, cael coffi a chwrdd â ffrindiau newydd. Os oes gennych unrhyw gwestiynau, edrychwch ar ein gwefan Groeso, ac edrychwn ni ymlaen yn fawr at gwrdd â chi ym mis Medi.